Dyma ni ar ddiwrnod newydd ac ar ddechrau wsos newydd yn cael cyfle i oedi am ychydig a diolch am alw i mewn atai. Ie, mae oedi yn gallu bod yn werthfawr ar adegau. Wsnos diwetha, mi o'n i a Gwennan wedi mynd am dro i'n prynhawn i erddi Treborth. Mae'n lle braf gyda llwybr drwy'r goedwig yn dilyn y fennau am sbel. Ac yna mae'r gerddi gydag amrywiaeth arbennig o fywyd gwyllt o bob math. A mi ddaru ni sylwi ar ryw bwll ar gyrion rhyw lawnt yno. Doedd o ddim yn rhyw fawr o bwll, a dyma ni'n mynd draw i weld tybed os oedd yna grifft yna, achos dyma'r adeg o'r flwyddyn pryd ni gallu gweld y llyffantod a'r bragad yn brysur yn te. Mi oedd y dŵr braidd yn frown a ryw ddeiliach yn arnofio ar yr wyneb. Ond wrth edrych, dyma ni'n gweld yswigod mewn un cornel o'r pwll, a dyma ni'n mynd draw, ie, mi oedd grifft yno i'w weld yn glir. Ac wrth edrych ymhellach draw, dyna lle oedd yna ragor, gyda'r smotyn y du yng nghanol pob pelen o jeli clir. Ac o aros ac oedi, dyma na weld yn sydyn fod yna lyffant yn hongian ar un o'r brigau oedd yng nghanol y pwll. Oedd yn hollol llonydd, ond wrth i ni oedi, dyma ni'n ei weld o. Ac yna, wel, a bod yn onest, yn reit agos at yn traed ni, oedd yna ryw ddau lygad un edrych fyny o waelod y dŵr, a dyna lle oedd yna lyffant eitha mawr i ddeud y gwir un arall. A wedyn dyma ni sylwi rhywbeth arall yn symud yn sydyn, a dyma ni'n closio ac yn gweld oedd yna sawl madfall yno, naill ai nofio yn y dŵr neu yn gorffwys ar y mwd ar waelod y pwll. Wrth gwrs, bod hi'n gynnar yn y flwyddyn, mi oedd yna ambell fath o bryfetach i'w weld o gwmpas y lle hefyd. Pwll digon di-olwg. Gallen ni fod wedi anwybyddu a cherdded heibio, ond y lle hynny mi gawson ni ryw 20 munud digon difyr yn aros ac yn gwylio a gweld a sylwi ar rhyfeddodau natur. Fel dwi'n deud, mae oedi yn gallu bod yn werthfawr. Da ni o fewn pythefnos i'r Pasg. Wrth gwrs, mae'r rhan fwyaf ohono ni'n gyfarwydd iawn ar hanes. Y peryg ydy yn bod ni'n tybied yn bod ni'n gwybod y cyfan, a nad oes dim byd newydd i ni i'w weld yno. Ond os y gnawn ni oedi ac aros, fel y gnath Gwennan a minnau wrth yr hen bwll, a dechrau myfyrio ar yr hyn ddigwyddodd. Mae'n syndod be welwn ni. Mi fyddwn ni efallai'n sylwi ar y gwahanol gymeriadau a'i ymateb wrth i'r Pasg nesau. Mi fyddwn ni'n gweld y disgyblion yn methu deall beth oedd Iesu'n i ddeud pan oedd o'n sôn i fod yn gorfod mynd i Jerusalem i farw ar trydydd dydd atgyfodi. Oedden nhw mor wirion ar un olwg. Oedden nhw'n frwdfrydig ar y naill lawr wrth feddwl amdano fo'n dwyn y deyrnas i mewn, ond oedden nhw mor ffôl a'i llwfrdra hyd yn oed yn ddifrifol. Ond wrth sylwi ar hyn i gyd, mi fyddwn ni hefyd yn sylwi mor oriog ydy'n calonau ni ar adegau. Mor debyg iddyn nhw yr ydyn ni'n gallu bod. Mi fyddwn ni falle wrth ddarllen yr hanes yn gweld y tensiwn yn codi wrth i Iesu glosio at Jerusalem. Wrth iddo godi Lazarus o'r bedd. Wrth iddo adrodd damhegion oedd yn ei gwneud un fwy a mwy plaen i'r arweinwyr beth oedd e'r canlyniad wrth iddyn nhw i wrthod o. Mi fyddwn ni rhyfeddu at yr Iesu addfoen hwn, yn mynd i mewn i'r deml a dymchwel y byrdde, ac efallai yn dechrau meddwl, pa bethan yn bywydau ni sydd angen i dymchwel a'i bwrw allan. Yna, falle fyddwn ni'n cofio am rai rhannau o'r Hen Testament, ac yn gweld fel oedden nhw yn pwyntio ymlaen at y groes. Abraham yn mynd i aberthu Isaac, a Duw yn darparu Aberth yn ei le. Y Pasg cyntaf yn yr Aifft.
Aaron yn cael ei wneud yn archoffeiriad mwyn goruchwylio trefn y cymod rhwng Duw a'i bobl, dydd y cymod a'r holl aberthau. Mi fyddwn ni falle'n darllen cyffes Dafydd yn Salm 51, ac yn darllen am y gwas yn dioddef yn Eseia pennod 53. Ac wrth darllen hanes y Pasg fyddwn ni'n gofidio am ragryth y Phariseaid, twyll y Sadwceaid, cynllwynio'r Sanhedrin a brad Judas. A gofidio, nid yn unig am ei bod nhw wedi bod mor amlwg anghywir yn troi ar y gŵr na wnaethau gamer i oed. Ond mi fyddwn ni hefyd yn gofidio am bod ni'n gwybod fod hadau y brad yn calonnau ni. Mor hawdd fyddai i ni, fel Pedr a'r disgyblion, i guddio neu i wadu yn bod ni'n perthyn i Iesu mewn ambell i amgylchiad. Ond uwchlaw'r cyfan, mi fyddwn ni'n rhyfeddu at gariad yr un a garodd ei eiddo a'i caru i'r eithaf. Ie, byddwn ni unwaith eto i ofyn mewn syndod, a am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef i lawr. Mi fyddwn ni'n ei weld o yn tosturio wrth y gwragedd yn Jerusalem, yn addo i'r lleidr ar y groes y caifwyd gydag ef ymharadwys o fewn dim. Fe fyddwn ni'n ei weld o'n atgyfodi'r trydydd dydd i ymddangos i Mair i leddfu i gofid, i Pedr i faddau i lwfrdra, i Thomas i dynnu ymaith i anghrediniaeth, ac i ninne trwy ffydd, i roi ni obaith yng nghanol yn byd a'n cyfnod ni. Mae cymaint i weld yma, ac o flwyddyn i flwyddyn, da ni'n cael cyfle i gael yn tynnu mewn i'r hanes a rhyfeddu o'r newydd. Fel y dywedodd Robert ap Gwilym Ddu, mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i oes i'w gofio. Rhyfyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Mewn oesoedd rif y tywod man, ni fydd y gan ond dechrau. Rhyw newydd wyrth o'i angau drud a ddaw o hyd i'r golau. Ni threithir, mae'n tan feidrol werth ei aberth yn dragywydd. Treulio myrdd o oesoedd man, ni bydd y gan ond newydd. Adwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, wrth i ni glosio at y Pasg, ysgolid i fod na, nid i'n helpu ni i ddarllen yr hanes o'r newydd, ac wrth ddarllen, nid i agor yn llygaid i weld pethau o'r newydd. Gweld pethau amdano ni'n hunain, gweld pethau am yn byd, ond yn fwy na dim i weld pethau rhyfeddol amdana ti a dy gariad yn danfon dy unig anedig fab i'r byd, a'i gariad angerddol o losgodd yn ei galon, nes i fod o wedi talu pris yn beia yn llawn, ac yna atgyfodi'n ogoneddus y trydydd dydd i'n cyfiawnhau. Helpa ni o Dduw'n Tad, gogoniant i dy enw. Amen. Wel, mi byddai yn sylwi mwy ar yr hanes dros y pythefnos nesaf wrth i ni glosio at y Pasg. Ewch dan fendith yr arglwydd.